메모리얼 피스타? 되게 시원해 보인다. 나름. 이거 그래도 나름 칼라를 이렇게 아니 원래 파란 물을 쓰는 건가? 여긴 나름 좀 예쁘다. 이거 1917년도에 이 나무를 만들어서 심었다는 거야? 근데 메이플 잠깐만. 아니 벌써 가을이 올려나 봐. 단풍이 벌써 저렇게 말도 안 돼. 근데 요즘 같은 코로나에도 이런 이게 된다고? 이거 어디로 들어가는 거지? 근데 별로 들어갈 것도 없는 것 같은데? 뭔가 과일을 팔아. 아칸아칸 과일이라고. 이거 뭔가 막 복숭아도 팔고 딸기도 팔고 막 그러는데? 야채도 팔아. 이게 옛날에 유럽에 프랑스에 가면 이렇게 토요일 일요일마다 이런 장이 섰었거든. 벼룩시장. 그래서 이렇게 막 지방에서 이건 입구가 어디야? 어머 여기 입구가 어디야? 엑시스는 있는데 입구가 어딘지 모르겠어. 엑시스는 이거 파머스 마켓이네. 이거 뭐야? 스파클링 칠리워컨. 아니 손 닦는데. 이거 원래 코로나 아니었으면 이런 거 설치 안 했는데 이거 지금 코로나 그걸로. 근데 그걸 닦고 싶지 않아. 이거 브레드 저거 하나 먹을까? 빵 하나 사긴 했는데 That's nice, yeah. Always cheerful. French kiss. That is my big blue dark French fry. So if you've ever had like a Montreal smoked meat sandwich, that would be the bread that you have. Yeah, blueberries and hazelnuts and a heritage sprouted grain. Every ingredient is grown within 71 miles of Vancouver City Hall. Okay, can I get one? Absolutely. Yeah. And what else should I be tempting you with today? 이거는 한 번도 안 먹어봐. 이거 먹어보고 Stuff 싶어. it with Gouda, cheddar, and Monterey Jack. Oh, okay. I'd say you should buy more, but you don't really bias, right? I think we need maybe we can buy. Okay. There's you have a store? No, I do the farmer's market. Oh, so Do wait. you have one of our baker's dozen cards? No, I don't have. It's a stamp card. Gives you free bread when you buy 12. Oh, okay. Yeah, why not? Who doesn't like free bread? Okay. Okay, thank you. Have a great day. You too, thank you. 이건 뭐야? 무슨 프레쉬 코즈. 빛이다. 빛이. 이렇게 알이 시간. How much you charge for the day? $6? $1
이거 되게 알이 좋고, 오 마이 갓. 이거 너무 괜찮은 것 같다. 야, 근데 복숭아도 사고 싶긴 한데. 복숭아. 아우, But we already have lots of fruits in my refrigerator. Yeah. Can I buy this one? 주스 갈아 마시는 데는 이게 최고야. Thank you so much. Thank you. Thank you. Have a great day. Thank you. 하나 더 사고 싶었어. 알이 너무 좋아가지고. 여기 상추가. 밥 먹으러 가서 완전 장본이야 지금. 여기 레투스가 완전 싱싱한가 봐. 이거 레투스가 왜 이렇게 싱싱해? 저거? 이거는 마이크로그린. Oh yeah. I'm good. How are you? This is the sunflower. Sunflower, peas, radish, and then this is a combination of all three that I've mixed together. This is the radish, right? Yeah, two different types of radish, red radish and daikon radish. Radish? Yeah. Do you like radishes? Yeah, yeah. You'll love these. They're perfect for a salad. You'll give it Yeah, I know the sand radish. Yeah, absolutely. Radish. Sunflower shoot. I never eat this one. You never eat Oh, it? really? Yeah, I got Oh, it. wow. I got it at 4:30. That's one is super fresh. Yeah. No, I picked this out of the garden at 4:30 in the morning. Oh, okay. I'm gonna make a sandwich with that. And then how about the kale? Kale is a plant. So this is Siberian kale, and this is Russian Oh, kale. is it different? Two different kinds. Yeah, you'll see this is more curly. So that's Siberian kale, and this is Russian kale. Which one is better? Well, usually the more expensive one these days is this one here. Oh, really? Is it more soft? 이거는 러시안 케일이고. But this one right now is really crunch to it. Okay. So 나는 그러면 아 아니. get half it. So 1 pound tall. I'll mix both of them in. 아, 야, 땡큐. 맛있을 것 같지 않아? 어? 뭐 야채는 오늘 여기서 장을 보는 거야. 어차피 계속 야채를 먹으니까 이거는 내가 쟤네 거도 맛있는데 이게 너무 좋아. 완전 쟤네 거는 약간 시들시들한데 이거는 너무 프레시하고 저거는 그 라디쉬 이거거나 저거 샌드위치로 넣으면 진짜 맛있거나 집에 토마토가 있어서 진짜 쌈내가지고 맛있게 만들어줘. There you go. Okay, so how much is total? For 나 여기 있어. 토시. $9. Only $9? $9, yeah. 그럼 저거 더 살까? 저거 더 살까? 저 샌드위치에 듬뿍 넣어서 먹으면 If you like I said, if you like the sunflower seeds, you won't be disappointed. 나는 These taste like sunflower seeds. 이게 테이스트가 선플라워 씨하고 같은 맛이래. 나 한 번도 안 먹어봤는데 저거 섞어서 샌드위치 So 싸먹어? I'll put both of these in the bags for you, okay? Yeah, no, I So don't it mind. stays Yeah, fresh longer. thank you. I just put it in here so people can see what it is. Oh, yeah. But I recommend having it in a bag. But I have these every week. Mhm. So I'll put this one in a bag for you. Thank you. 이거 너무 좋아 보이는데 이거 뭘 먹지? 이거 무슨 야채 볶음 같은 거 할 때 So you're at 진짜 좋아해. $13 now. Thank you. Thank you so much. Thank you. You're saying it's a total $13, $7. Thank you so much. Sorry. I think you need you have to use a calculator. I should need a calculator for that. Yeah. Alright. So only $7. Yeah. Thanks so much.
December 24. Okay, yeah. Okay, great. Yeah. Okay, have a good day. 이런 데서 아파치 스타리언. 어머 비트 봐. Just radish shoots. 그 비트도 되게 싱싱하다. 이거 자주 밭에서 따오는 거래. 아침에 따왔대. 그래서 엄청 싱싱한 거야. 이런 스탈리언도 엄청 프레시하잖아. 이거 스탈리언 이건 뭐지? 이거 Come today, that'd be great. 이거 뭐야? See you guys soon. 마늘. 이게 비트라고? 하나 살까? 어느 거? 이거 사다가 오이지 담그고 싶어. 이거 사다가 마카롱도 있어. 이거 멀티로 파는가 봐. 피클 담그고 싶어. 아니 그러니까 이거 사다가 오이지 담그고 싶어. 이거 사다가 마카롱도 있어. 이게 멀티로 파는가 봐. 실시하다. 우리가 이렇게 코로나 이때 이렇게 밭에서 나온 거를. 근데 자기가 이 오이는 정말 사고 싶은데. 자기 여기 와서 봐봐봐. 진짜 프레시해. 이게 어느 정도 담그는 거는? 오마이갓. 이거는 잠깐만. Do you have a bag? Okay, thank you so much. I'm good, how are you? Hey, thank you. You're beautiful. Very blushing. When he blushes, he actually turns red. Really? Oh. Hi, Miss Ann. Can I get strawberry? Okay. Have a great day. You too. Take care. Oh. Did you guys bring the stuff down from all over yourself? Yeah, it's our family farm. Ugh.